Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, Falastinor babote arekkán arezzar report loiyóre házir óigiyoi. Toi báiyain, hóbor gua ze saiba, te furussaf hámaka saiyó, kiyólla hoilé, honó ekkán jinis, ze honó jinis ók, honó ekkán kissá ók báiyain, fúnile furussaf fúniba, kiyólla yían arekkán hámaka lastore ekkán buzí fara, arekkán faida ó nizolla buliyóre. Toi báiyain, añárar report ziyán muúntu aiccé yían só, toi báiyain, report or mazé hoódde Israel torfóttu Kamal Adwan Hospital ziyán asé, toi yíanor uore báiyain bar bar Israel torfóttu hámla gorát asé, kiyólla hoilé yíanor mazé kessú ham ókkol solér, mazé yíanor mazé manúic ókkol elaj gorí faredde endilla yó asé. Toi Israel torfóttu aijja yó yala giyé endilla bout onoráre bout bar hoiyé, bohomán 10-15 bar uore endilla Kamal Adwan Hospital ziyán asé, yíanore Israel torfóttu bar bar target gorí gorí hámla gorédde yían. Toi báiyain, aijja yó Israel torfóttu drone loiyóre Kamal Adwan Hospital or mazé hámla goijjé de onorá bútore bútore onorá foto sóba, gura gura gorí foto dahá zade, foto sailé onorá buzí faribá. Ar report ó fori só. Toi drone loi Israel torfóttu Kamal Adwan Hospital or mazé aijja yó abar endilla halatot hámla gorí zar, kintu aijja abar Israel torfóttu ei Kamal Adwan Hospital or mazé Israel drone loiyóre hámla goijjé báiyain. Ekkán hospital ziyán tura tura soler de endilla hospital ókkol asé, Israel torfóttu lattat endilla hospital ókkolore lattat hámla gorí zat asé. Toi báiyain, Israel torfóttu sirif yíanor hospital or mazé ekkán yíanor hospital, yíanor hámla goijjé de Kamal Adwan Hospital, toi arekkán hospital or só report. Israel torfóttu endilla arekkán hospital or uore Gaza City r mazé ziyán Al Ahli Arab Hospital, Arab dece diyé de ekkán hospital, ziyán Al Ahli hoiyóre ekkán hospital asé, Arab dec ókkole diyé de Gaza r mazé. Israel torfóttu ei Al Ahli Hospital yíanor uore yó Gaza City r mazé ziyán asé, yíanor uore Israel torfóttu hámla goijjé. Onorá foila hoiyé de Kamal Adwan Hospital ziyán asé Northern Gaza r mazé yían, ya Gaza City mane Central Gaza, Central mazé elaka mazé ziyán Al Ahli Arab or hospital asé, Israel torfóttu yíanor uore hámla goríyore hon hál goijjé onorá só, sóbi gura gura gorí dahá zadde. Toi Israel torfóttu endilla lattat hospital ore target gorí gorí zar, kintu fura duniyai inor babote honó action no lor, fura duniyai mane Israel ore license diya fán óiye, license diya fán óiye, mane tui zemon hoó goren hoiyóre fura duniyai license diya fán óiye, kiyólla hoilé noóile fura duniyai bon kiyá no gorér in. Saika taika aijja ekkán oinno decot óite buli in hámaka bon goittó, onorá yó hoi faro yían. Toi báiyain, Israel torfóttu endilla hospital duinánor uore yó hámla gorí fet no boronor zoriya Israel torfóttu endilla school edde ar endilla safe shelter ókkol zin mane manúic ókkol asé táke, zin mane displace ói giyé nizor górottu ari zai endilla school ókkolor mazé gór thaltiya thaltiya tákedde manúic ókkol asé. Israel torfóttu endilla manúicor uore shelter edde ókkolor mazé ar endilla school ókkolor mazé manúic thalai táke endilla manúicor uore hámla goronor zoriya Israel torfóttu aijja yó 15 zon lóti Falastinor manúic ókkol Israel torfóttu cóhid gorí félaiye. Óite fare 15 zonottu aró beci óite fare, kiyólla hoilé íba direct dóriyoré no dibo. Óite fare aró mora barit fare kessú thaimor bútore. Toi endilla Israel torfóttu sirif hospitalor uore hámla gorédde no báiyain. Toi Israel torfóttu endilla shelter ókkol, school ókkolor uore lattat hámla gorí zat asé. Toi zin kanunor hélaf. Toi edduggún manúic mori baade Israel ar endilla Europe dec ókkolottu de, endilla Amerikattu, endilla Germany ókkol, Bortaniya zin British asé, taráttu aicá foijjonto Israel gorédde inore genocide or dóil no lage buli. In aicá genocide or dóil no hoóde, genocide no hoiyóre aicá dec ókkol ine hoóra, buijjó né báiyain? Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr report óilde aijjar report mutabek, mani aijjar report mutabek 436 din foijjonto óiye aijja de Israel torfóttu mani ki gorí aiyédde, lattat zulum gorí aiyédde Falastini uore. Ei 436 dinor mazé Israel torfóttu hodún manúic mari félaiye ar hodún manúic injure goijjé ín só. Toi Israel torfóttu 7 October lóti ei foijjonto 44,976 zon foijjonto manúic cóhid gorí félaiye, mari félaiye, ar 1 lak, buijjó né, 1,04,559 zon lóti manúic injure gorí félaiye 7 October lóti ei foijjonto. 436 dinor bútore, sirif 436 dinor bútore Israel torfóttu ei genocide ibá, lattat genocide zibá jari asé, ibár mazé, buijjó né báiyain, 44,976 zon lóti manúic mari félaiye ar 1 lak 6 házarottu aró manúic giya gorí, injure gorí félaiye. Toi ar endilla zibá gonti asé, zibá endilla din, fottí din barat asé, 50 zon, 30 zon, 100 zon, endilla Israel torfóttu hámla gorí marat asé, endilla akara ibá barat asé, dinó barat asé, lorai bondo goríbar babote honikka namó no lor, buijjó né báiyain? Toi báiyain, endilla in musolmanor uore de tolla endilla honó action luwa yó no zar. Buijjó né bái? Te Racia Yukreinor lorai mazé hondilla ekkán, ekkán decór hondilla ekcen, hondilla Raciare hodin pabondi lagai di félaiye. Buijjó né bái? Aiccó ki Folostinor edún manúic maijjé Raciaye Yukreinor? Ki Yukreinor hámla no goré dhoóñr dhoóñr Yurop ókkolor bolle, toóu Raciar uore hodin sanction lagaiye, ar hodin Raciar uore mane pabondi ókkol lagaiyére Racia loi honó mikká sódori goittó no der, buijjó né bái? Toi iín endilla Amerikar endilla asoliyot, Amerikar zibon zargói de endilla gorí gorí gorí. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babote. Siriyar mazé ehón zibá noya sorkar ókkol boni aiccé, íballa bóli Arob dec ókkol uggúa ki goijjíl, miting boiccíl. Ei mitingor mazé mane peaceful sáte, mane cántir sáte Arob dec ókkol ziín asé, íine Siriyar mazé ehón zibá noya sorkar boinné de asé, íbar loiyóre mane cántir sáte mane agor zendilla accíl, yáttu aró mane cántir sáte solafira, aza, lenzen, sódori ókkol mane cúndor gorí mane goríbou hoiyóre Arob dec ókkole mane statement jari goijjé, tará mitingot boi baade. Toi aijja ítara statement jari goijjé de mane añára Siriya loi age zendilla así, endilla mane sódori loiyóre. Ehón mane honó kessú bec kom no óibo, sorkar bodolileyó añára mane sódori ókkol mane hár lenzen loiyóre Siriya loiyóre agor dhoil taallukat borabor rakím cántir sáte, en hoiyóre Arob dec ókkoleyó statement ore jari goijjé mocora gorí baade. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babote. Onoráre aññí ek házar hoilam de, Siriyar mazé Israilor torfóttu e zibá ehón party ókkol zibá asé, terrorist party íbar torfóttu kobza gorí baade Siriya, Israilor torfóttu lattát hámla gorát asé Siriyar uore. Kintu zibá ehón, zibá mane party ókkole kobza goijjé Siriyare, e party íbar torfóttu honó kessú no hoór, en hoiyóre aññí onoráre yar age fottí uggúa hóborot hoiyí de asé. Toi bái, aijja hóboror report mutabek Al Jazeera report, onorá muúntu zibá dekór, yián óilde Al Jazeera report. Toi yiánor report mazé hoódde, report mutabek lok fa giyé de sóiyi sóiyi hóbor. Zibá Al Jolani asé, Muhammad Al Jolani asé, zibá ehón rebel group hoór bek fura dece, zibá terrorist group hoóde asé kessúye. Toi e group íbar lidare ehón Siriyar mazé zibáye kobza goijjé, e íbaye, íbar torfóttu Israile ziín hámla gorér Siriyar uore, anílla kobza gorí gorí golér goi, íinore condemn goijjé. Toi aró hoiyé de mane íbar torfóttu Israile ziín gorér íin bála no gorér. Toi fura duniyai tháijje de mane Siriyar sorkar ókkole kessú no hoór kalla. Mane Israil engori hámla gorér de Siriyar bútore, ar Iranoré domki de Siriyattu boiyóre hámla goríbo hoiyóre nuclear facility r uore. Toi e rebel group ókkol íin musolmanor group ói baade Siriyar uore hámla gorédde kessú no hoór. Ar Iranoré nizor decót gorédde kessú no hoór, oinno decóre domki dedde ínor babote kessú no hoór kalla, en hoiyóre fura duniyai uggúa taajjub aiccé. Kintu aññí ze e hóbor gán lok fai añáttu ekká kúci laiggé, toi rebel group ókkole condemn goijjé Israile ziín ki gorér, endilla hámla gorér ar kobza gorí golér goi. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onoráre añáttu ekkán request tákibo, zetará subscribe no gorí, tará ekká subscribe goríba, ar share, zetará subscribe goijjé asé, tará ekká hámaká share gorí support goríba. Ar onoráre ekká, ar ekkán hotá hoiyúm de, onorá ze kessú jinis, ar ze añár hóbor no, onorá ze honó jinis, ekkán history ók, ekkán ze honó bála hotá ók, fúniba, furusaf fúniba, kalla furusaf fúni no dóile onorá iín dukkán gom hóraf hámaká lok faiba, ar cúndor gorí faisala gorí faribá honó ekkán jinis gom hóraf. Etolla bái, añáttu torfóttu onoráre request yián táibo, kalla hoilé honó ekkán jinis buzíbolla bóli furusaf fúna foré, ze honó ekkán jinis baiththá ók otóba lamba ók. Toi lamba óile onoráre hoóide, kiyólla hoilé lamba óile bái onoráre honó ekkán hóbor loi eddúr lamba gorí hoóide no, hoó ekkán hóbor loi hoóide etolla.